Dacie wiarę, że to już 40. odcinek Stalker World News? Serio? Szkoda, że tego teraz nie widzicie, bo... No właśnie. Dzisiejsze newsy zaczynamy nietypowo, bo od informacji, że pozwolę sobie tak to ująć, wewnętrznej. Zauważyliście zapewne zniknięcie wielu, jeśli nie większości filmów z naszego kanału. Powody są dwa. Jeden jest podobny do Burera Kamila, tylko w przeciwieństwie do niego ma rude włosy i nosi okulary. I nazywa się nie Kamil, a Daniel. Nie uwierzylibyście, jak czyjaś frustracja potrafi uprzykrzyć życie i co ludzie są w stanie zrobić, żeby zmusić kogoś do podporządkowania się, jednocześnie zniechęcić do dalszego działania. I najlepsze jest to, że mówimy o części naszej, lokalnej polskiej społeczności. Brutalnie mówiąc, to przecież jemy z jednego talerza, ale niektórzy są zdania, że można do niego napluć i smak potrawy na tym nie ucierpi. No cóż. Drugi powód jest bardziej konkretny, bo chcieliśmy w tym roku przemodelować kilka kwestii na kanale. Miało być spokojnie i po kolei, ale w którymś momencie zrozumieliśmy, że w tym tempie nie zrobimy tego nigdy, bo zawsze będzie coś innego do załatwienia. Także wszystkie materiały, których nie obejrzycie na kanale przez kolejne kilka tygodni, możecie znaleźć na centrumzony.pl. Oczywiście są w nieco innej formie, ale jeśli zależy Wam koniecznie na filmach, to dajcie nam 2-3 miesiące, żebyśmy skończyli to, nad czym teraz pracujemy. Wszyscy raczej będą zadowoleni z takiego obrotu spraw, także garstka naszych widzów spoza Polski. Stare filmy wrócą, ale razem z nimi coś ekstra. Skąd w ogóle taka decyzja, zapytacie? Będzie na ten temat osobny materiał, jak już skończymy wszystko to, co trzeba, więc na razie krótko. Różnica pomiędzy tymi bardzo starymi filmami na kanale, a nowymi jest mniej więcej taka, jak pomiędzy pierwszymi buildami Cienia Czernobyla, a Stalkerem 2. I choć bez starych buildów nie byłoby Stalkera 2, tak trzeba wyznaczyć sobie jakiś konkretny poziom i się go trzymać. Należy iść do przodu, a nie wiecznie oglądać się za siebie. I właśnie do przodu zamierzamy się teraz udać. Chodźcie z nami, będzie fajnie, a teraz przejdźmy wreszcie do nowości ze świata Zony i nie tylko. Nowości ze Stalkera 2 już znacie, a jak nie znacie, to zapraszamy do poprzedniego filmu na kanale, gdzie dowiecie się na ten temat zdecydowanie więcej. Tutaj króciutko. Na koniec streama Microsoftu, w którym pokazywano gry zmierzające na Xboxa, zaprezentowano nowy zwiastun Stalkera 2. Jeśli oglądaliście ten materiał, wiecie, że jest to najprawdopodobniej intro do gry. Jeśli całe, to mówi naprawdę niewiele. Mamy nadzieję, że do czasu premiery GSC zdradzi jakiekolwiek szczegóły na temat tytułu i filmu, który pokazali. Stanie się nieco bardziej zrozumiały. Oprócz tego krótki klip prezentujący obecną sytuację studia. Część ludzi pracujących nad Stalkerem 2 zaciągnęła się do wojska, ale deklarują powrót do pracy po wygranej wojnie. Nie pozostaje nam nic innego, jak tego im właśnie życzyć. Kolejną nowością związaną ze Stalkerem 2 jest nowa platforma, na jakiej można dostać grę. To GOG, na którym wielu z Was zapewne posiada już trylogię. Sklep od początku swojego istnienia chwali się prokonsumenckim podejściem i sprzedaje gry pozbawione irytujących graczy zabezpieczeń, takich jak Denuvo. Jak obecność Stalkera 2 na GOG-u ma się do zakazu sprzedaży gry w Rosji, nie wiemy, ale i chyba nie nam to oceniać. Ważne, że dostaliśmy jakikolwiek wybór oprócz Steama. Ledwie opadł kurz, a raczej śnieg po premierze Alone in Windstorm, a autor zapowiedział powstanie fabularnego DLC o podtytule Upadły Niedźwiedź. Po dodatku nie należy spodziewać się rewolucji w kwestiach technicznych, bo pod tym względem gra będzie przedłużeniem oryginału, ale dostaniemy zupełnie nową fabułę. Twórca planuje wprowadzenie postaci niezależnych, ale chyba dalej szuka ludzi, którzy znają się na tworzeniu modeli oraz dodawaniu zadań. Upadły Niedźwiedź ma w tym momencie gotowe szkice lokacji i rozpisaną fabułę. Kiedy premiera? Jak tylko dodatek będzie gotowy, a nawet kiedy gotowy nie będzie. W przypadku problemów z produkcją rozważana jest inna forma premiery, np. wydania dodatku w częściach. Jakiś czas później okazało się, że osoba odpowiedzialna za stronę techniczną pierwowzoru całkowicie zerwała współpracę z szefem tego projektu, co wiąże się ze znacznymi problemami, jakie napotkał Upadły Niedźwiedź. Czy będzie to oznaczać zamknięcie projektu? Zobaczymy. W ubiegłym roku ogłoszono, że powstanie film na motywach Metro 2033. Jego twórcy, wśród których znalazł się na przykład Jegor Baranow, możecie kojarzyć go na przykład z Ostatniego Posterunku, zdążyli pokazać kilka artworków i pochwalić się tym, że przygotowaniem scenariusza zajmie się sam Dmitrij Gluchowski, czyli autor książkowego pierwowzoru.
Premiera planowana była na rok 2024, jednak Walery Fedorowicz, producent filmu, oznajmił, że prace nad nim zostały wstrzymane. Nie znamy dokładnych powodów tej decyzji, bo żadna z zaangażowanych w produkcję osób nie zabrała głosu w tej sprawie. A skoro już o Gluchowskim mowa, to rosyjskie MSW wystawiło za nim niedawno list gończy. Pisarz ma na swoim koncie nieprzychylne w stosunku do Rosji opinie na temat wojny w Ukrainie. Unjust, predatory, completely false. I możemy się tylko domyślać, że to właśnie jest powodem poszukiwania go. Gluchowski aktualnie przebywa poza Rosją i nie skomentował sprawy listu gończego w żaden sposób. A do naszego polskiego stalkera, czyli Chernobylite, zawitał m.in. ray tracing oraz teselacja, ale nie tylko. Ukazało się 4 z zaplanowanych 6 DLC. Od teraz główny bohater posiada w bazie zestaw VR pozwalający sprawdzić nowy, inspirowany roguelike'ami tryb zabawy. Nie testowaliśmy, ale brzmi ciekawie. Do tego 6 nowych misji fabularnych i nieco poprawek w kwestiach technicznych. A jeśli wam mało, to za niecałe 15 zł możecie kupić nowy pakiet skórek. A jeśli zamiast nowych skórek wolicie pomóc Ukrainie, to The Farm 51 ciągle sprzedaje paczkę cyfrowych smakołyków, z których dochód przeznacza właśnie na pomoc naszym sąsiadom. Jeśli ciekawi was świat Chernobylite, zapraszamy też do wpadania na Steama, gdzie twórcy co tydzień wrzucają całkiem niezłe raporty, w których opowiadają o różnych, także technicznych, aspektach gry. The Day Before pojawiło się właściwie znikąd. Małe, niedoświadczone studio z Jakucji, mające na swoim koncie raptem 4 tytuły, nagle pokazało zapierający dech w piersiach otwarty świat i zadeklarowało, że dostarczy multiplayerowy survival przypominający miejscami aż nadto The Division. Po zwiastunie dostaliśmy kilka krótkich gameplayów, które miejscami nie wyglądały już tak ładnie jak pierwsza prezentacja, ale dalej na tyle imponująco, że premiera 21 czerwca 2022 roku wydawała się terminem niemożliwym do realizacji. Tak też się stało. The Day Before przesunięto na 1 marca 2023 roku. Powód? Przejście na Unreal Engine 5. Serio, nie śmiejcie się pod nosem z triumfem, bo nie wypada. Jakiś czas później wyszło na jaw, że nad grą nie pracują normalnie opłacani deweloperzy, a wolontariusze. Co prawda są 2 rodzaje wolontariatu i za jeden podobno można dostać pieniądze, ale strona z ofertami jest pusta. Za to rekrutacja na niewolnika, to znaczy wolontariusza wynagradzanego certyfikatami uczestnictwa i kodami do gier, jest otwarta cały czas. Powiedzieć, że sprawa jest podejrzana, to jakby nic nie powiedzieć. Jeśli zahaczyliśmy już o silnik Epica, to gdzieś tam w czeluściach rosyjskiej części internetu narodził się pomysł na coś, co nazwano Stalker New Life. Z niejasnych powodów autor chwali się tą abominacją, bo jak zwykle mamy tutaj do czynienia z grubo ciosanymi asetami, żywcem przeniesionymi z X-Raya, wszechobecnym drewnem animacji, modelem strzelania budzącym pusty śmiech. Twórca zaznacza, że New Life będzie darmowy. Jakby mogło być inaczej, biorąc pod uwagę szerokie wykorzystanie elementów objętych prawem autorskim. Już sam tytuł z kropkami w słowie Stalker wystarczy, by GSC, gdyby kiedykolwiek zechciało, mogło zamieść tym gościem podłogę. I właściwie to chyba powinno. Za same te motylowrony należy mu się co najmniej solidny kop w tylną część ciała. Albo lepiej w głowę. Z kolei pierwszy remake Stalkera na Unreal Engine niestety został zawieszony. Nie znamy dokładnych powodów tej decyzji. Iwan, jego twórca, w żaden sposób nie skomentował tej sprawy, a jedna ze współpracujących z nim osób zamieściła na serwerze Discord projektu lakoniczną informację. Zawieszenie nie oznacza anulowania. Być może chłopaki wrócą jeszcze do pracy. W zasadzie mogliby, bo projekt rokował całkiem nieźle. Iwan starał się dorzucić też coś od siebie, a nie kopiować 1 do 1 to, co przygotowało w trylogii GSC. Czasem były to nowości trudne do zrozumienia lub nawet kontrowersyjne, ale każdy autor ma przecież wolną rękę, a jakakolwiek forma kreatywności jest zawsze na plus. Mamy nadzieję, że będzie nam dane wrócić do tematu i uczciwie ocenić ten remake, a do tego czasu czekamy na wznowienie pracy. Jest nowy zwiastun Fallout London i wreszcie data premiery. Zagramy dopiero w przyszłym roku, a najnowszy materiał zaostrza apetyt na nadchodzącą produkcję jeszcze bardziej. Przeniesienie akcji ze Stanów Zjednoczonych do stolicy Zjednoczonego Królestwa ma ogromny potencjał i mamy nadzieję, że nie zostanie on zmarnowany.
Jeden z twórców moda dostał ofertę pracy od Bethesdy i zdecydował się ją przyjąć. To już druga tego typu propozycja w stosunku do członka ekipy Fallout London. W ubiegłym roku scenarzystka zdecydowała się zasilić szeregi dewelopera. Co ciekawe, kuszony był też Dean Carter, szef całego projektu, ale zdecydował się pozostać przy swoim dziecku. Kilka miesięcy temu grupa moderów zaczęła tworzyć multiplayerowego moda do Stalkera. Fiasko kilku podobnych projektów, rozmijanie się z początkowo obranymi celami czy niekończące się oczekiwanie na Ray of Hope zniechęcały do czekania. Ale jest już beta. Na ten moment możecie pograć na jednej lokacji. Jest to bar znany z moda Spectrum Project. Są kupcy, technicy, mutanty, inni gracze, anomalie, wszystko to, co dobrze znamy z trylogii i wygląda na to, że wszystko działa jak trzeba. Nie ma tu co prawda zbyt wiele treści, ale to tylko beta. Prace ciągle trwają. A jeśli multiplayer na nieco zmodyfikowanym silniku Zewu Prypeci nie jest dla Was, warto obejrzeć nowy przegląd lokacji w Area of Decay. W materiałach pochodzimy trochę po okolicach fabryki Jupiter. Kilka dni wcześniej pojawił się podobny materiał, w którym obejrzymy podziemia łączące Jupitera ze wschodnią Prypecią. Na skraju szmaragdowego świtu w pewnym momencie miało się średnio, ale rozwój moda jednak nie ustał. Na bieżąco poprawiane są kolejne błędy i wprowadzane nowe funkcje, choć wszystko toczy się wolniej niż wcześniej. W ostatnich dniach twórca oznajmił, że wraca do tworzenia moda na poważnie, a nowe informacje mają pojawiać się co miesiąc. Jeśli graliście w poprzednie dzieło tego twórcy, czyli We Are Not Alone, to wiecie, czego się spodziewać. Skraj szmaragdowego świtu całkowicie zrywa z zoną, jaką znamy z innych modów i zastępuje ją zupełnie nowym światem z własną historią i problemami. Może całość nie idzie tak daleko jak wspomniana We Are Not Alone, to znaczy nie zabiera nas aż na księżyc, ale to i tak jakiś powiew świeżości. Iați care volare din Polonia, citane pentru tine. Mulțumesc! Merci!